At damay sa alalaki anay talaong sadyay. Maestro kinunana ken Jesus. Ibagaman iti kabsat ko alalaki tabingayan na titawid mi. Gayem insongbat ni Jesus. Si asino ayatin ang ted kanyak iti kalintegan. Amangiddeng wano mang bingay titawid yo nga agkabsat. Intuloy na akinuna kadakwada amin. Kitain nyo. Ket agannad kayo iti amin akita ti agom. Tatipod no aka ipapanan ti biag ti may sa atao, saan ama ibatay iti sanikwa, oray no kasano ti kinabaknang na. Kalpasan na sinarita na kadakwada, daytoy apangarig. At damay sa abaknang anawadwad ti apit ti talon na. Iti kasta kinunana iti bagina, anya nga ta ti aramidek. Awan umanay apagipempenak iti apit ko. Ammokon, daytoy iti aramidek, rakrakik to dagiti sarusar ko, ken mangbangon akto kadagiti dadakkel apagipempenan iti apit ko, ken dadduma asa ni kwak, ket kunakto iti bagik, nagasat ka taadda amin ang masapol mo iti ado atawen, aginana ka, mangan ka, uminom ka, ket agragsak ka. Ngem kinuna ti Diyos kenkwana, maag, itamet la arabii, matay ka. Ket amin dagitoy nga urnong mo, si asino ti agtagikwa. Kamaudyanan na kinuna ni Jesus, kastanto ti pagbanagan dagiti agurnong ti adu asanikwa nga agpaay kadakwada, ngem na panglawda iti imatang ti Diyos. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Piesta dagiti kura paruko, happy piesta ko na yumot pay ganas. Adumot tinagkablaaw tatayan nga happy piesta ko na damot ka thank you. Nga minsan Juan Vianney, iso ti patron dagiti kura paruko, Paris Priest. Iso nga piesta mi matata. Si asino ni San Juan Vianney, na simple apadi, yung karkarigatan na tinakapasa di seminaryo tahan, unay nga, according to history, unay nga nalaing, nga may karkarigatan na nga di examen na, iso ti i-question da kanya na, di verse ti Biblia nga, kuha na talatin nga ron ti pagbasa da, kasi na po Diyos nakapagpadi, ngam ti danag di obispo, gapotahan nga nalaing, impan na itinasulinak nga lugar. Kas lang kumasalsedo nga narigat ti dalan dagitay ko kas jay idia panawanda ngam gaputan na ikiyasain ijay gaputi kinamanagkararag na dinaydayo dagiti tattao pimintas dayta lugar nagsardeng ti immoralidad ijay nga lugar gaputi karkararag na nagbalbaliw dayta nga lugar gaputi kinasantuna dayta ti biag ni San Juan Vianney. Iso nga na simple a Paris Priest ngam nagbalbaliw dayta lugar gaputi kararag na. Kayso nga piyesta mi tatta. Piyesta dagiti kura paruko. Nakada kami nga papadi ti kabukbuteng mo nga pakayasaynan no mapangkadyay kabalay mo ni Apo Obispo ano nya ti office nga adda kanyam wan na mapangkad di seminaryo ay kasla haan nga kaayo kumakanyami nga diocesan may mayat mo no daytay mamunbunyag ka mang first communion ka mamunpon ka mang kasar ka mang mismisa ka ti barbaryo adado makan kasi da ka di seminaryo no nya dayalatan ngam anyway piyestami katat may sawa kura parok gaputa piyestami ngalapadasan tayo man nga pagtutungtungan mo't di biag ti padi ken parokya anyamot dagiti pakaay-aywan ti padi ibasar ko ti padas ko lipaten tayo dagiti hantay nga laglagi pan dagiti ibagbaay dagiti padas ti sabali para kanyak kuma kala siya kumanya mo ti pakaay-aywak, adama dagitay pakaay-aywak a personal. Anya mo dagijay. No, ado dagitay gagayam, kumusta, regalwan da ka mo basit, mayat mo't Ngamadda ka gurgurak nga agregalo anya dayjay, ikan na katisa nga box nga chocolate kunana, for priest only.
ag diabetes akon apay jak lang mabaling nga para manan dagita kakadwakon. Kay kayat kumot ang ipadpadawat kumot atan siyempre no kanag amin awanen Dayay makayayo mat dagiti gagayem nga makalagip no anniversary personal dayay nga para kanyak ngam adda na ununeg adu pa dagitay kala kumatatta ko adu dagitay makayayo agpatpatrabaho adda dagitay mangyegmat apo si datayo o may dagtrabaho mangitugot dat si dada makayayo mat taapay nga kasjay nga minhantay mailibak nga ditoy luglugar tayo dito interior na bayag nga inig-iganan dagiti foreigner. Idi umayda tayo i-evangelize, anya ti inaramid da, dul out, pangay ayo tapno umasidag tayo. Kaslati kaskas ta dagiti daddo mga kaarubayod ta barangay hall, anya ti aramidan da, agiwaras dati roller ken lapis ken papel, kadagiti ubing, pagbasa-basaan da ti Biblia, sadan tumet agpamerienda ti Diyos nga limog-limugan o rin nakatamtamnay, maayayo di ubing tunukan na alanan. Kas jay mating kastada kanya tayo. Kadaanan nga strategy ting kastada, niya inaramid da kada tayo. No umayda, dagiti foreigner, at dagiti sardinas nga dagiti nga kipit, nga dagiti aramidan mi nga truck-truck di ubing kami tay kamtipilid na, dagiti lata na, kipit nga kasjay, nagajay. Badbado, ang corn beef, agpabasa dati anak tayo. Kasya ti style da dagiti foreigner idi. Iso nga naruwam dagiti tattao, ti panunot da, agraman ito interior idi, di mat, tila at dalugan na nga nabakid ka padi, di mat. So nga da hospital ka, ingkay pan kini apo padi, apaya, iso ti mangitaray. Tapasagad garod ti lugan tay idi. Kasya ti style idi. Katatta nagbati di panunot ti tattao, datayo, adupay laang tinakapadas, nga ti panunot, mapanak di simbaan, adda maawat ko. Dahil pala ang ti adda pa ila ang agtartare nga kasi nga anya ti maalak ijay simbaan. Antay mailibak adda pa ila ang bunga na. Ngem no siyak ko mga padi ti pakaay-aywakon tatanggap ta na adalan tay ti pamatin immunagan day ta nga pamatin no ti panunot mong ka anya ti maitulong ko ijay simbaan. Umun-unagan dijay pamatin. Haanen nga aggapo kanya da. Awanen ti subsidi nga aggapo di Roma. Datayo pa yun ti mangtulong, agisubmit ijay Roma, ta itidda ka dagiti kakabsat tayo nga agmismisyon, iti sabali a lugar nga hampay na kadandanon. Iso nga dayay, kala ko madagita koleksyon yun, no maibingayan, mapanda jay, hantay nga bukbuko da rin. Umun-unagan dayay, pamati. Iso nga siya ko, no mariri na ko maragsakan na matan At daragsak na. Ngam no dadduma, at damo di personal gain na. Anya mo di personal gain no dadduma. Ado may mangyag. Apo si Dayo. Anya dayta, uong, pariya baker, plus rabong. Wow, nagsamit di man, nagimas. No lechon ti itid yo, itid tayo kadagiti agtrab-trabaho, mabalin, welcome lata ta lechon nyo. Ngam bagi da. Mabalin ko mga ramanan. So ano, uong rabong, ay kakayatakon Dapay na minsan, siningir ko, ay thank you DJ, uong kinrabong sa DJ Paria, nagsamit, kunak ka, hamula tinakaw di rabong, kunak ka, haan apo, nagalaam, awan akin bahagi apo. Anya nga awan akin bahagi ta, rabong ka da, uong, nagalaam ngamin, Kampusan to, Father. Ay, sos hapo, delikado. So, mo lang na samit dato. Sindak, nagkapugam di Kampusan to. Ngamat. Dahil kaya na nga sa uwan, no tumultulong ka di mission, mangrugin nga adda transformation. Ar-aramidan tayo ti sisa. No umununagan di pamati, ar-aramidan tayo di jay sisa, no mangrugin nga makitam ti kasapulan di jay kaarubam, addan pa nagbalbaliw. Ngam na ti pampanunutam kasi ka, adayupay, oray, gaburang kayo tinakadado nga module, pagkararagan, ijay sisayo, no di mo, di nga marugyan di pusom nga, mangibingay, mangited, tabagim para kadakwada, adayupay. Kuna ni Apo Jesus, nagmayat, denggan nyo nga nalaeng, hoy, dumag kayo. Kuna na ni, nagsakit, kitaan nyo, taga-aganad kayo, iti amin akita ti agum. Hello.
Nabagay awan na agom nga taga Salcedo. Diyan mo dagiti bisita tayo. Da taga Abra, da taga taga ano Santa Cruz, Candon. Taga ano dagi jay? Vegan pa awan ti agom di biga. Badok. Nya pa dagiti dadta nga dadduma. Kitaan nyo kunanan nagdagsun. Agannad kayo ta kitaan nyo ta agannad kayo ti amin akita ti agom. Nagpintas di imbaga ni Apo Jesus, tatipudno aka ipapanan ti biag ti maysa a tao, saan a maibatay iti sanikwa? Oray kas ano ti kinabaknang na. Basol nga ro ti agbalin nga nabaknang kin adda sanikwa na haan. Nasayaat ti adda sanikwa na. Depende di pan nakilangan mo ti sanikwa. Tano ti bagbagim ka serserbiam, nagbanbannog akmat Father, siyak mo nagtrabaho, pamilyak mo tinagrigat ito iso nga daang kami, one good day ta. Ti karo na, no, day jay pa nagserbim ka, sikat ti serserbian na, ay medyo dakkel nga kamali day ta. Maibasar ti osto, kaipapanan ti biyag ko na haan nga maibasar ti kinabaknang. Adda dagitay tattao nga addaan damet. Adda sa nikwada di adalda ngam nakarirespeto. Dijay pan nakilangan da ti padada a tao. Mayat ti langan da. Adda mo dagiti adda sa nikwana adda adalda nagrigat nga asigan kabukbuteng. Adda mo dagitay nakasimsimple nga tao di barangay tayo. Ordinary la pa nagbiag na nga buo di respeto tay kadakwada. Taapaya, adda respeto na, nagagat, no adda gonggong lo okasyon ka makita mo nga itid na di bagina, buo di respeto. Dagiti ka ipapanan. Anya gamin dagiti mabalin nga aguman. Number 1, agom ti sanikwa. Iso nga minti imbaga na daytoy, ito ibanghelyo tayo, yag kabsat, ibagaman kinkabsat ko tabingayan nan, jay, tawid mi. Iso nga ko na ni Apo Jesus, sino tinangtad ti karbangan nga siyak ti mangbingay tatawid yo, alwadan nyo ti kinaagom ko na. No, apaya nga adda kinaagom ti tao, anya dagiti hantay maalwadan nga kinaagom. Da kayo nga nataengan, da kayo nga babakit, lalakay, naabutan nyo mo't nga ti paglasi ay pagmarkaan ti daga ide ka intodohan. Oh. Anya ti bagim kunana ide ijay ayan ti mangga agpatingga jiwaeg jidakkel abataw. Sa daytoy motor digad no maialis ji motor. Maialis mo ji kukwam. Kas jay idi ngem talken tayo nga respetuan idi tatano apay ka nga namparswa ti mohon. Agkara ialis. Ialis mo, ialis ng tumat. Ialis mo, ialis ng tumat. At dapay nagkulukol iyayan me. Amuyo ti kulukol at impalpal nga pagpakunutan mi ti danom. Iya tambak na nagpakulukol. Iso ti pagpakunutan da. Diya ka moment ano kasano pa nagarado diya ka aruba na ni umalis mga umalis day na ikulukulan umalis aya diya ka nagunag. Jitambak umalalis, bakog mo tan. Nagkinapitanda, hindi ko na isubli di jitambak. Agom, amin, ado ti kinaagom sa nikwa. Whatever, anyaman nga kinaagom. Adamot na agom ti Toray. Haan nga ti agom ti Toray, kadagitay lang nakatugaw nga, kapitan, mayor, gobernador, haan. Adumot laeng kanya tayo. Apo kapitan, apay nga hanga siyak tinag-chep tanawd. Kinaagom man laturay dayay. Naagom man la dayay. Haan lang nga nagati agturay, datayo no daduma adda. Hantay kayat ti maikat. Kala ko uri kag kinatanod laeng, aggagagetak ta agtanod aktumot agom man la data. Anya ti agom ti turay, iji pamilya. Kuna ni lalaki, siyak ti masurot. Dakkel ka mali, tapulos nga nga sika masurot, tati kanayon nga usto, babae, han? Uray pinapilit. Siyak ti lalaki, siyak ti babae, siyak ti masurot.
Ustuak, hangag kamali, agum laday jay. Uray kada kami mo, Shakti paday! Awan makaibaga na ita, Shakti paday! Api ka puta paday ka, hanga agkamali, hangga nga agwan. Gapota padi ka hanggang agkamali. Ano gutom aja kamalin? Agum lat itoray. Shakti masurot, Shakti padi. Uwan, sika nga mabalim mga pagsutungtungan nga nasayaat. Madimo lang, agum laday jay. Anya pa dagiti kinaagum tayo. Adapay gayam ti kunada ka, adapay gayam spiritual greed. Adagayam kinaagum tina spirituan. Anya dayay. We claim, adagiti tao nga kanayon di simbaan, feeling da nasansanto da ngem di kaarubada. Ado ti debosyon da, ado pagkararagan da, ngem ngumangato da, haam nga ma-integrate, haam mga agbagay, DJ pamatikin, DJ aramid da. Agumot la DJ. The more you enter the church, nga agpangpangato di pa nagkitam ti bagim, umag-agom ka madi. The more kung mga sumrek ka di simbaan, baliktad, agpakpakumbaba da di pusom. Iso nga, nagadtayot pakimismisaak, salse daw, da kayong karubak, di kayo pa makimismisa. Huwag nga rod, umay ka makimisad to yung apaw. Adamo chis-chis mo sam, hap mo laki di ahang full. Adamo tang-tangsi mo. Habang nga sumsumarat ka kumadya simbaan, no talaga nga pudpud no nga kristyano, agpakpakumbaba. Damor nga sakramento nga atendaram, agpakpakumbaba. Iso nga damo la ang spiritual greed kunana dayay. Naagom tayo tina spirituan. Iso nga masapol nga i-check tayo. Kitaan tayo na niya, di kinaagom, di puso tayo. Anya pa iti pakaayaywan niya papadi, imbagak tatayan. Nga no di puso mon, no siya kumaa, ti pakaayaywa kon, ijay sisa, no di puso mon ka, haan nga para ti bagbagi mon, no mangrugi nga makitam ti pagimbagan ni kabsat mo, kaitid mo nga tulunga mon. Dayjayon ti transformation. Isusang ka ko nak-ure dito sa Salcedo. It's not the beautiful church, ure di Sibilya idi. Haan nga di kinapintas ti simbaan nga aircon, hanga dati kinapintas dati simbaan tayo, audiovisual la dayta. Makatulong dayta no conducive nga pagkararagan. Ta puminpintasan, adda pa'y madro-drawing ta likodanan, talyawon nyo mataong pa'y ganas kita nyo madadyan eh. Maikabil ta nga to data. Bigbigan yun to nga nalaing rupak di dyan, irupan na di dyan. Agraraman. Napintas, haan nga di dyan kinapintas ti simbaan. Nukas ano nga umay ka makimisa dyan napintas nga simbaan ka, masurso ay ad-ad ti panagayat mo kinikabsa mo. Itid mo ti panagayat mo kadagiti kakabsa mo, dahi dyan ti makaayayo, para kanyak nga padi. Nung nati pampanunutan pa'y laang kaparaking ka, adayo pa'y, narigat pa'y. Para kanya tayo nga awan idasdasig na, kung na ti may kadwa nga maibasa ni. Dahito may kadwa nga maibasa, niya ti kunana. Dahito ti baro akanayon, ang mapabaro ti umasping iti namarswa, kunana. Kahit na anay ti panakaamuyo ken kuana, iso nga, awanan ti hentil, wano Hudyo, awanan ti kugit, wano saan, support, kunana to'y. Ganggan na et, wano saan. Kaya na nga sa uwan, di panagayat mon, awanan ti diskriminasyon nan. Di panagayat tayo, mapanen. Iti kangangatwan nga level ti pamati, tapno mabigbig tayo dahito ibagbaga ni Apo Isus nga iwasan tayo ti kinaagom ti umuna ngamin ka para bagi. Maikadwa, parakin ni kabsat mo. Ngam sometimes, di parakin ni kabsat mo at dapay la ang investment na agsubli a para bagi. Ngam na di maikalon ko na tayo, amin nga aramid mo kinikabsat mo, maidato nun pakaidaydayawan ni Apo Diyosan, dayayan tinangato nga panagbalbaliw. No naunugan di panagbalbaliw mo, naunugan di kinasanto mo, haanan nga hanla nga para kinikabsat mo, para kini Apo Diyosan, ngam
agpurwak laangan aran na di ayat mo kadagiti kakabsat mo dayayon tinanga ngato nga awan apulos ti parakingkan pakaidaydayawan ng ti Diyos awan ti pilpilyem nga pagserbyan amin pakaidaydayawan ti Diyos taapaya nga dayto ti aramiden tayo in our first reading anya ti kunana from the book of Ecclesiastes, vanity of vanities awan serserbi ti amin abanag. Iti ebanghelyo tayo, anya ti kunana, aduk kwartamon, agaramid ak ti sarusar, garong gadakkel. Mata, manganak, maturuga, kunana, matay ka tatarabi, anyan to ti serbina dayta, mapukaw to amin. Iso nga dagitay tattao nga napigsa ti attachment na dito'y lubong. Sudan to dagitay no natay da handa ka handa nga handa mapanji langit handa kayat ti mapan apaya agsublida. So dagitay lumugan. Luganan na dilektor, agbalin nga ti sa una kasla sa uti ubeng, anya ti bilin mo, dete aritos kao, di jayan ti lakasa. Abungutan nyo nangisit, agsao nga kung kunada, jak lang mo, jak pa'y napadasan ti naluganan. Iso nga no napigsa ti attachment mo dito, napigsa launay ti panagayat mo ti sanigwa dito, iso di yan, marigatang kaamapan. Iso nga dagitay, da kayo nga retired nga babakit kada kwa, dagitay nangingina nga aritos yo, isuot yon. Uri mapangkay agraop, sa iyo iwang-iwang eight. Ngam na ilumlum, kasano pa ng birbirog yo, tadinto isusubsubyanan yun, umatay kayo. Awan to mamaay na dayay, pag-aapaan dan to. Dagita kwartayo nga, agbubuot, igasto yun. Ay, iyagyod to ita, pagpa-estimar tayo ti simbahan. Kalakaan. Napiyatawan makatawid. Ngamin ko na awan to mamaay na dagitoy. Anya nga rod, no isamari tayo, no padasan tayo nga isamari, umuna, iwasan ti kinaagom para bagi ngamin. Selfishness. Noon ti mangrugin nga maksayan di kinaagom agayat ka kinikabsat mon. No nangangaton mapankin ni Apo Diyosen, kaanya ti aramiden tayo, anya ti ibagbaga na ditoy, haan a kinaba ng is all about relationship. Di pamilya. What's the use of the high-rise building nga balay mo? What's the use of that brand new beautiful cars? Haan nga dakes dagita, no di relationship ka nakaad-adayo. Anya ti serbi dagiti diploma nga nakasabit ijay didingyo. No dagiti tattao ti aglawlaw mo ka di da ka pay mariin na nga tao. Relationship nakarkaron nga umun-unegan no daya relasyon tayo paran ken ni Apo Dios. Anya ti magunggunatay kadagitoy kunana awan. Iso nga kunana vanity of vanity. Awan serserbi amin dagitoy apaya mapanawan tay tumet. Agpukaw tumet amin dagitoy. Jay tulaang relasyon tayo, kinikabsat tayo, nga maiturong kini Apo Diyos, ison tulaang timang agbati, ison to mangisalakan kada tayo. Kararagan tayo mat, dagiti papadi, ulitak, ado ti maririribok, ado ti madandanagan, dagiti papadi nga masaksakit, dagiti papadi nga mapukpukaw ti bokasyon na, kararagan nyo dagiti papadi nga, mapukpukaw di pamati na paran iti tao. Dagiti papadi nga ng bunyag kanyayo no malagip yu pay. Nang first communion kanyayo ti umuna nga gundaway. Dakada kay nga nagkasar di padi nga nang kasar kada kayo. Di mo ano meaningful ta kasar yaw. Ngang gapota kasar mo pay kakaiso na mamaminsan ka nga agkasar ka naladaw ka. Pay nga naladaw kayo. Imbes nga nagmaya mo di marcham ka, agluluwa ka, ta binugtak na ka muna po pa. Lapakawanan yun. Imbes nga nagmayat na rupam ko makina, nagyay extension ti kurimatmat mo ti kaluluwa akin. Binugtak na ka niya po pa, dito nagladaw ka mga agpaisaw. Imbes nga meaningful di kasar mo, dagitay, padi nga nang punpun ka dagita na patagtibiyag yaw. Ikararagan nyo, nagaduti ka kaasi ti papadi marigrigatan. Anya pa padi no daduma ka ti no kinaman naging bubukod di ba padi ka bagyan na.
Namsiyak ka kaasin na po Diyos, ti amin nga pampanunutek lata, at dalata seminarista, apaya, hangko nga bukudan, agraman allowance ko itid ko, ta apaya, sinon to nga ron ti sumublat, sinon to ti nubukbukudak di kinapadik, mabalin ko at hagi ko an amin, ang allowance ko kada, itid yung amhaan nga mabalin, apaya, at da nga ron dagitay, sumaruno. So nga tataake, kararagan nyo, dagiti papadi, dagiti naayat ti seminarista, kararagan nyo dagiti mayat nga agpadi, tano awan padi awam met ti sakramento tayon na awam padi awam meten iso nga tataake iraman tay kadi aji ayat tayo dagiti panay karkararag tayo kadagiti papadi gayem tayo dagiti nagbali na pasitibiyag tayo ikararagan nyo ida